back to the channel. Matirla inshollaru yan hushar ulle and panara apuji. So itanji urgent video nikaling matiregla panara ittundu onji vision panara ittundu dada panda last vlog an panpuji yana panare ichi dayapanda itte satyaku enku onji malla break bodu videos manpare. So anchadi yanitte onji red tingolla nana vlogs manpare apuji. Reason pantuli nikalig dada andu, but this is not the right time to tell the reason and the feel, and due to some problem in konji rattu tingul time korle a big break maat regular nikalig 2 months enantu yare apuji. Maybe nikulin channel onje dadana onji reason undu malla reason where I cannot video manpare apuji ink videos manpare apuji enna video yan manpare apuji boka enna video the editing manpare apuji upload manpare ink apuji mostly irandala ink help manpare ittudunda enna ink video shoot manpare boka enna videos no editing manpare I mean upload manpare irandala help manpare ittudunda definitely yan vlogs paardu venikalige. But unfortunately anchinakkulu irla ichire enna video yaane malpudu enna editing yaane malpudu yaane upload pura malpudu. So anshadu 2 months dala manpareji you have to take rest and pantiru. So anshadu ink ove videos no nanu onju rattu tingol manpare apuji. I need that break, I need that rest. So nikul maatella itneta incha preeti koriyara anchene nana rattu tingol mutala ennanu ಪ್ರೀತಿ ಕಾತೊಂದು ಪರೇನ ವೀಡಿಯೋಸ್ಗೋಸ್ಕರ ಅಂದ್ಯಾನು ಎನ್ನುವೆ ಕಾಪರತೆ ನಿಕುಲ್ ಮಾತಿಲ್ಲ ಪ್ಲೀಸ್ ಮಾತಿಲ್ಲ ಕಾಪಲಿ ರಟ್ಟು ತಿಂಗೊಲಾತೆ ಐಲ್ ಬಿ ಬ್ಯಾಕ್ ವಿತ್ ಗ್ರೇಟ್ ವೀಡಿಯೋಸ್ ಆಂಡ ಕೆಲವೊಂಜಿ ಶೂಟ್ ಮಂತ್ ದುಪ್ಪೆ ಬಟ್ ಐ ರಿಯಲಿ ಕಾಂಟ್ ಎಡಿಟ್ ಮನ್ಪರೆ ಅಂತೂ ಸಾಧ್ಯನೇ ಇಚ್ಚಿ ಅಪ್ಲೋಡ್ ಮನ್ಪರೆಲ್ಲ ಸಾಧ್ಯ ಇಚ್ಚಿ. ಸೊ ಅಂಶಾದು ರಟ್ಟು ತಿಂಗಳು ನಿಕುಲ್ ವೇಟ್ ಮನ್ಪೋಡು ದಾದ ರೀಸನ್ ದಾದ ಆಂಡಿರೇಗ ಪೂರ 2 months ಆಯ್ಬೋಕ ಪನ್ಪೆ ಪ್ಲೀಸ್ ಮಾತಿಲ್ಲ ವೇಟ್ ಮನ್ಪಲೆ. ಸೊ ಜಾಸ್ತಿ ಪಾತ್ರೆ ಇಂಕ್ ಇಷ್ಟ ಆಯ್ಚಿ ರಟ್ಟು ತಿಂಗೊಲತೆ ನಿಕುಲು ಮನಸ್ಸು ಬೇಜಾರ್ ಮನ್ಪಂದೆ ಹಿಂಗೋಸ್ಕರ ಕಾಪರನ್ ಯಾನು ಎನ್ನುವೆ. ಸೊ ಲಾಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಲವ್ ಮಾತಿರೆಗ್ಲ ಪ್ರೀತಿಡು ಯಾನು ರಟ್ಟು ತಿಂಗೊಲು ನಿಕಲಿಗೋಸ್ಕರ ಆರಾಮಾದ ರಸ್ತೆ ತಂದು ಪಿರ 2 months ಆಯ್ಬೋಕ ಬೇಗ ಎಡೆಡ್ಡೆ ವಿಡಿಯೋಸ್ ಟು ಪಿರ ಬರ್ಪೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು so much, lots of love. ಕಾತೊಂದು ಪರದೆ ಪ್ಲೀಸ್ ಕಾತೊಂದು ಪ್ಲೆ ಬಾಯ್ ಸಿ ಯು. ಆ್ಯಂಡ್ ಇತ್ತೆ ಕೆಲವೊಂಜಿ ಎನ್ನ ಜರ್ನಿದ ಕೆಲವೊಂಜಿ ಫೋಟೋಸ್ನ ಅಟ್ಯಾಚ್ ಮಂತಂದಿಲ್ಲ ಪ್ಲೀಸ್ ಇಲ್ಲ ಸ್ಕಿಪ್ ಮನ್ಪಂದೆ ಎಂಡ್ ಮುಟ್ಟತುಲೆ. ಲಾಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಲವ್, ಬಾಯ್. Oh my god, April Fool. Today is April 1st. Nikalig maatiregla onje April Fool malpugan feel and yan manpande nikalig April Fool boka air manfer panle ena kaita action nikalig tojond ittiji dada pura enyar yan vlogs manpuje en pannaga April Fool and enyar ata bete dada pura enira ven pura comment section du palle. So April 1st gonje April Fool month chinda encha panle first time yan nikalig Fool month undala. I hope nikalig eregla bejar atu jate please bejar manpuraj April Fool ಫೂಲ್ ಮಂತಿನಿ ಆತೆ ಮಸ್ತ್ ಮಲ್ಲದಾಲ ನಿಕಲಿಗೆ ಪೋರ್ಗೆ ಬರ್ಪುನಲಕ ಪೂರ ದಾಲ ಫೂಲ್ ಮಂತ್ ಚೊಂಜೆಲ್ಲಿಯ ಫೂಲ್ ಮಂತೆ. ಸೊ ನಿಕಲಿಗೆ ಇಷ್ಟ ಆನಂದನ್ವೆ ಏರೇರ್ ದಾದ ಪೂರ ಗೆಸ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಪ್ಲೀಸ್ ಕಮೆಂಟ್ ಸೆಕ್ಷನ್ ಪಾಲೆ ನಾನು ಓದರೆ ಕಾತೊಂದುಪ್ಪೆ. ಸೊ ಅದೇನಿತ್ತು ವಿಡಿಯೋ ಏಪ್ರಿಲ್ ಫುಲ್ ದ ವಿಡಿಯೋ ನಿಕಲಿಗೆ ಒಂಜಿ ಫುಲ್ ಮನ್ಪುಗ ಅನ್ಪೋ ಫೀಲ್ ಆಣ ಇಂಕ್ ಆಕ್ಚುಲಿ ಸೀರಿಯಸ್ನೆಸ್ ಬರೋಂದೇ ಇಜ್ಜಾಣಿ ನಾನು ವಿಡಿಯೋ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮನ್ಪುನಾಗ ಕ್ಯಾಮ್ರಾ ಆನ್ ಮಂತದೆ ಎನ್ನಾತೆಗೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೊಂದಿತ್ತೆ. ಅಂಡ್ ತನಿಷ್ ನನಲ ಜೇದೆ ಒಂದು ಕಾಂಡೆ ಆಯ್ನ್ ಜೆಪ್ಪು ಬಲೆ ಆನ್ ವ್ಲಾಗ್ ಮಂತೊಂದುಲ್ಲೆ ಪಂಡೆ ಆಯ್ಲ ಇಂಚ ಲಕ್ಕದ ಮೇರೆ ದಾದ ಪಂದುಲ್ಲೆ ಒಂದು ಕೆವಿ ಕೊರೊಂದುಲ್ಲೆ ಮೇರೆಗೆ ದಾದ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗ್ತದೆ ಅಂತ. ಸೊ ಅದೇನಿತ್ತ ವಿಡಿಯೋ ನಿಕಲಿಗೆ ದಾದ ಫೀಲ್ ಆಣ ಕಾಮೆಂಟ್ ಸೆಕ್ಷನ್ ಪಲ್ಲೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಸೊ ಮಚ್. ಪ್ಲೀಸ್ ಎಲ್ಲ ಬೇಜಾರು ಮಂತನ ಚಾವೆ ಬಾಯ್.